Ei fa schon bein, in segl ell'aua frestga. A perquei ein bogns cuvrets ni er aviarts fetg populars ter nus. Il sulet problem cun ir fa bogn, ils egls brigen sch'ins siara buc els ord l'aua. Vus saveis forsa, il clor ei responsabels che vos egls brigen. Da co mettens pia insumma en clor ell'aua da far bogn? En Svizra ei clor obligatorics per bogns publics. Il clor procura numnadamein che nus vegnin buc malsauns sche nus mein ell'aua. El eliminescha ni quasi maglia bacterias che savessen far donn a nus. Quellas bacterias san vegnir ell'aua sch'ins fa per exempel buc la tuscha avon ir ell'aua. Tge che resta suenter che il clor ha migliau las bacterias ei in gas. Ins vess dir il pup dil clor. E quei pup fa bargiar nos egls, sche nus vein aviert els ord l'aua ni procura pel tipic fried in bogn cuvretg. Sche vies bogn cuvretg freda pia da clor, munta quei che il clor ha fatg siu job e ch'ins vegn buc malsauns sch'ins va viaden ell'aua. Ed ins vegn per cass era buc malsauns sch'ins laguota in tec dall'aua cun clor. Il cumpart da clor per liter aua ei numnadamein aschi pigns che quei sa buca donn a nus. Per quels che tuttina buc aschi perschuadi dil clor lezza ni en lags naturals. En leu mettens numnadamein en negin clor. Leu surprenda natira el schubregiar l'aua.